ani o Facebook ni bising tei jodi ani saya so ya tongke nakar di ang abono sao to phano tini je obo video edit khlai je viral khainai ba ani phano saya ba ani phano tangsliding khana to bo je oro video clip sikon chana ja or jaga bo edit khlai jak tongo oboni bagai sini dongo tv ni si bosudano map sanani nangka gaddar hunjangna nangka bigra khagra hunjangna nangka kok sitra hunjangna nangka ti prasa thansa hmai chalai mani obodi thansa tini phungo aisu basaboi pasta angkono thangmani sorry hamya tei ang ko dofani bangui khorang ti samna thangthani ang bui be accident khlai jakha yakungbai kharot dajakha bo hogo operation kha ani iko 5 months si khani operation to ba kusa hamya ho to phana thango do phana hamjangmani bagai ang do phana sa hamjangnai ang bahai ka lai o hani besarang no oroni tipra hani borok no nang bahai ka hamya samana bahai ka ang oroni tripura hani borok no nang bahai ka bangladesh ni borok ni saiman nai nerong no wansong nai di oro chikoncha video clip khlai oi Bangladesh Tripura jati tongo de krei riang bo sung tongo de krei debarma jati tongo de krei jamatia bo sung tongo de krei mok jati tongo de krei tongo age Bangladesh ordek tongmani Bangladesh kabang man khobjago Tripura to bagai najakha bagai najak bai tabo abo Tripura khobjagliya borok no tabok je Tripura ni baire no hunjago Bangladesh ni borok no hunjago tabok sung sara thangkangke tabok Bengali channel ogo chung mane naina thangkangke kabang kumno nugui mano je Bangladesh ni Tripura jati di ba Bangladesh ni borok ta or jaga phaimani chung nugui mano ang mention khaina phano sikiri siunro ni biskango kaicha phano tangsli mano na bo hamniya nroni thani o kaicha kongno corona ni phano nangni nroni biskango ang sawo ang asike do phano hamjangnai borang baike ang oroni Tripura hani borok Tripura jati no nang baike hamya saimanai baike ang saimanai hino ani onkolago nangnai tongmani bagai no kicha chikon sa video cut na oi or jaga bru bo song no add khairebo ang bru bo song bo pru saka thuruk bo song ji sawo thuruk bo song nagi ang khorang di saliya dea ang thuruk ke boni jo thia sang illegal Bangladeshi rok or haphai onoi ke bono ang te khorang di saliya tini ni simi map te ang dofani bagui satung giring manjak ya kuno phano khailia tai ang tini obono tei salaina hnoi jora sankha tobo ani o jora sanmano phano borok na singlai melia anu jora kichu ta phano borok jora rei manglia kachor nawe oro buru bosong ni add khlai reka ang buru bosong ni bofro kok sakha ang sakha thuruk bosong ni sawo thuruk bosong illegal raida saya ke phainei rok bode o Tripura hani borok khana jotono saya bo je baksa raida saya ke phainei rok raida saya ke baksa Tripura hawo phainei rok ang ani jamatia bosong ni raida saya ke Bangladesh ni oro Tripura wo raida saya ke khogui document sanamai ha phainei bono ang raida saya ke chaya no sanai ang orang communal tei kono controversy khlaimani abo gotini kaisa press meet khlaimani ang borok no jora sankha ani sarbai ang kok salai gera no hunoi ang jora sankha eko Bulan
lamsungo bab song no hanyo haitini na ani kotal video hingkang ke bab song noro nogoi mangkhana khoroksa sini Tripura rajyoni khoroksa social media o samung khlainai te bono hinjago media hinjago te bini mongkha Shaymali Jamatia hingkang ke bab song bini tabosuk joratei social media o belai kheno hamya kok sajagoi te viral ongoi tongo bab song tangai hingkang ke bo khoroksa media te kok thumnai sini Tripura haste o kok thumoi joto beba kaham hamya rokno srai ke Tripura sa loko eba gubni jati rokno bo srai ke bujiro te Shaymali o bab song hingga tamong kha Bangladesh by India bofro o Bangladesh by India khagjak hingga afro hingkang ke khagoi rekha 1947 o khagoi mane ulo gobang ma Bangladesh ni thuruksa rok te wansa rok sini India o habai Tripura haste o gobang mano burung ongoi hampai kha bab song hingkang ki omono sathani no aro o Bangladesh o tongo riang tongo takuma tongo buru tongo te deborma tongo gobang masini jati rok no Bangladesh bo tongo bab song tangai hingkang ke 1947 BC o ayang bai Bangladesh bai Tripura afro khagoi rejago bab song khagoi rifru no borok hingkang ke ayang tongrokha jeng hingkang ke yang phaika Tripura o hingkang ke o Shaymali Jamatia bo ayang Bangladesh o riang sakuma deborma tongo hin sathani no aro mistake ngoi chini yang Tripura ni riang rok buru rok borok kisasa kok bujia thani borok belai kheno joli jakha tangai chungno Tripura ni borok no tangai Bangladeshi hinoi kok silchanani nang eba tangai viral khainani nang hinoi bo wansugoi joli jakha bab song belai kheno hamya wansugoi tabo o media no belai kheno sabreu tongo bab song phiaba bo nakar masanka tangai hingkang ke ani no mistake hinoi phiaba mistake ngi mano kok sathani mistake rongni bagui no jeng jora o belai kheno jeng jalo klai thango te belai kheno hamya hinjago borok bai bab song hingkang ke bo tini aboni bagui no kap khawi bo social media o phaioi bo masanka te gobang masini Tripura sa jati bo songrokno masanka tangai hingkang ke bini no mistake wngkha hinoi bo saka tangai hingkang ke o riang chakuma bro hindani no aro kisa mistake ma bai no botini amsukai logo rok bai hinjanani nangka te sajakna nangka bab song hingkang ke omo hairok no manage khainani hingkang ke jeng kaham ke bujilani nangnai te silainani nangnai tangai hingkang ke chini borok bai chini borok thansa te thansani maribon tongna nangnai te amoni bisingo bini khano bujina nangnai bini khano bujina nangnai jora joto borok no mistake ngoi mano te sajakti ngoi mano bab song hingkang ke gobang ma borok no bai kino mistake ngo haifano seng bujilai bisingti seng haino haitaisa manage khai srai ke pailayo bab song hingkang ke belai kino dukhoni kongno bo tini saka khoroksa media khlai tongnai bo tek khlailia hinoi saka belai kino dukhon nangjagoi tangai Tripura sa asukkai viral khlaioi oma haike hamya hinani nangka sanani nangka obose tinini kokrok bab song hingkang ke bini bo belai kino dukho tangai hingkang ke bo Tripura sa jati titi bo awa hai hamya saya tangai hingkang ke bo aro thuruksa bo songhintani borok khanaka buru hinoi khanaoi aro borok buru rok hamya hinoi wansugoi bono kutuklaikha te himlaikha bab song phiaba bini kok thingno o media khlai tongnani kok thingno bo kuno hamya hin samani kongya bokhai borok tongba bo Tripura haste wan tongo buru rok Tripura haste wan tongo bokhai tangai buru rok no hamya sanaiba deborma tangai hamya sanaiba bo saya bo belai borok kaham no haifano a kok khnalai thani bisingo se omo haike kok banglayo te hinjanglayo bab song hingkang ke bab song belai kheno dukhon nangnani kok te belai kheno mokol muktui klainani kok no bini o kok rok bab song tangai hingkang ke kok kisasa phelaimani bisingti se tabo musukkai Tripura haste o viral ongoi tabo kutukjagoi tongo si musuk bai sujagoi hinjagoi kutukjagoi tabo bo khanaoi sonjokhema tongo bab song tei amoni bisingo tabo
map sanjang angke FIR se khaijaknai te jelo se ma hamnai henai tabo salai tongo buru rok bayapso ngo bayapso ngro boje kan kha khlaya tinini video asuk tino norok pala sing paichang jornai tongon bagen norok belai belai kan pai khlaya hambai tinini video